Iluatissat makku, maligassat taakku, aamma nalunaartut, piuminaasinnaasut, misigisassat taakku, ilikkagassat makku. Miiti, susassaqanngikkiga aggipallagit. Ilaaniarit. Ullaaq Facebookerlunga Sofie nuigami. Sunaaffa maanngarniartut eqqartoraa CSV-mukarniarlutik ilassarsiortut. Ataleriarlunga ornikkakkit imaallaat paasivakka maanilu sulerisarnersut takullugit. Soqutiginarpoq kalaalerpaluttorpassuit suliarisaramikkit. Aatsaavissuaq maaniippit? Suu, aatsaat maaniippunga siullermik suliarpassuit takuakka tupaallappungaluunniit amerlangaarmata. Qilanaarnaq. Suu. Eqqarsarpunga taqqamani suliaqarniarlunga qisunnik, taava naatsiffiusannguaq naatiffiliorlunga, nammineq sanaani immaqa ilisarnaasersulaarlunga kalaalerpaluttunik ulunik allanillu. Naatiffiarannguaq sananiarlugu taava medaljatikka tassunga naatiissorniarlugu. Ja. Isumassarsiorfigivara taamatut taakkua pigisakka, nammineq pigisakka erlinnartut, nivinngarfilersorniarlugit. Torrak. Suu. Taali. Asu, Malimmik ateqarpunga, maaniittarpugut sukujupparparujussuit suliareerusutagut suliaralugit qalipaalluta assassorluta piumasatsinni suliareerusutatsinni. Nunatsinni suminngaanneerpit? Nunatsinni Ilulissaninngaanneerpunga. Kisianni Nuummiit Danmarkimut nuunnikuuvunga. Ukiut qassit illit maaniippit, Esbjergimi imaluunniit Danmarkimi? Ukiut pingasut. Pissanganartippara suliarpassuaqartarsimagami, kalaalerpaluttut assigiinngitsullu. Isumassarsiatillu suliarisarlugit. Illit takorluugaqarpit arlaannik suliaqassanerlutit? Isumassarsiarpassuupput iverutit, qalipaana sukujuppassuit takusuupput kisianni suli aallartinngilaq. Assigiinngillat. Qamani klassit suliarisarpagut massakkut parnaaqqavoq maani qisui assigiinngitsut qanoq sioraliilluta makku suliaralugit soorlu aana kiinappalia aamma makkua ilaakkagut nammineq isumassatsinni kiinappaliorluta. Qamani klassi suliarisarpagut ammassappat aana. Uani klassi killortarpagut. Uani aatsittarpai isikkussaanni soorlu ukua. Suut ukua? Klassit. Aa, igalaamerngit. Igalaamerngit. Taava 24 tiimit kumasarpoq una. Inissivinnissaata tungaanut isikkorparparujussuit assigiinngillat. Qamaniipput skaavimmi. Aamma makku qalipaatit assigiinngitsut. Imatut ikaneereeraangamik aattarput. Soorlu imatut isikkunillutik. Kia isumagisarpai? Tassa uagut nammineq klassitai killortarpagut isikkussaalu. Taava uuli isumagisarpai ikani aatsinnerani. Aamma makku atortorpassuasi? Tassa qalipaatit assigiinngitsut orange, qorsui, assigiinngitsorpassuupput qalipaatit aamma makku. qalipaasersorsinnaavagut piumasatsinni aajuna liimmitaa qalipaatinut. Aha. Qanormi ima ittut, ilissi ukua igalaanerngit piariikkat taakkua aallarniutigisarpisigit? Aamma makkua klasserparparujuit assigiinngitsut silissutsit, soorlu una saattuaraavoq, una silinnerulaaq. Silinneri iluarineruagut aserujannginnerusarmata soorlu una takusinnaavoq. Immaqa saanneri atorsimagamigit qupisuulaarluni. Aamma makkua aamma isumassarsiutaasinnaasut assigiinngitsut suliarisinnaasagut ilaarlugit. Isumassarsiortarfissiaat. Assigiinngillat suuneri. Qupperneri amerlasoorujussuupput. Soorlu makkua una tigoriarlugu soorlu qinngortissinnaavarput qalipaaffigisinnaasatsinnik. Taava ilaarlugu titartarlugu. Qinngorteriarlugu uunga. Aajuna atortorsi. Taava qinngorpat ilaarusaarlugu titartarlugu ukununnga assigiinngitsunut soorlu. Aajukua qinngorteriarlugu. Ilaarujoorlugu. Assigiinngitsorpassuupput suliarisinnaasut uaniittut. Amerlaneri nammineq uagut isumatsinni suliarisarpagut uanga passequtit allunaasani suliarinerusarpakka. Makkua atorpallaanngilakka kisianni aamma isumassarsiarujuusarput puisi ilaagassat. Nuanniippoq. Ispulu marluulluta sivisunerpaamik maaniinnikuuvugut oqqoqarallarmalli. Ukiut tallimat missaarpoq aallartimmalli taava sivisunerpaanngorallarpugut maaniittugut. Ispulu marluulluta. Okay. Taamaappa suliarpassuaqarsimassaasi? Tassa aneernerpassuit sukujunnik suliaqarneq uuli isumassarsiai suliarerujoor. Soorlu takunikuunngisagut malittarpagut pisuttuarfigalugit nalukkiarluta assigiinngitsorpassuit ukiuni taakkunani. Nuannisartarsimassaqaasimi aamma. Tassa nuannertorujuuvoq. Kalaallit amerlanerulertikkusukkaluarpagut maaniittartut ikippallaarutta qanittumi unitsitaassagami. Taava cirka arfineq-pingasuusariaqaratta over fem mennesker sivisunerusumik taqqamaniissagutta. Qassiukkajuppisimi? Massakkut inuit pingasut takkutinngillat. Miiti takkummat arfineq-marlunngoraluarpugut. Naluara ilaannginnalernersoq. Ilaasaqattaarniarpunga aamma. Tassa. Maani arpasinnaavara. Arfineq-marlunngoqqavugut inuit uku pingasut takkutinngitsoortut. Ima, Uulip ilisaritimmagu illu. Timersortarfeqartoq takuara. Nukkassartarfik, eqqissisimaartarfik, nipilersortarfik, kisianni uagut taakku atorneq ajorpagut allanik suliaqarnerugatta. Taakku aamma ilaasinnaagaluarput. Tassa piumagaanni. Piumagutta taakkunaniissinnaagaluarpugut nukkassartarfimmiilluta eqqissisimaartarfimmi nipilersortarfimmiluunniit apereqqaalaannginnassuugut atorusullugit. Tassa kalaallit pisataat Soqutigeqaarput, tulluusimaarutigeqaarput, naammassigaangatsigit qallunaat takutissinnaallugit tamakkua. Imatut Ole ataqqinninnera ersarittorujussuuvoq kalaallit pisataanik, qalipaanerit, sukujorpassuarnik sanaartorsinnaatitaagatta maani Danmarkimi. Nuannequtaat tulluusimaarnaqutaat. Saqqummersitsisarpisi? Ja, saqqummersitsisarpugut ilaanneeriarluta. Sumut? Qamani. Taqqamani. Ja. Taavalu aamma uagut aappariit pingaartittaqaarput. Takutikkusuttaqaarput soorlu isaasalerlugu Inuit Gamesi atortorisai qanoq unammeriaaseqarneri assut takutikkusuttaqaarput aallukkusukkaluarpoq kisianni suli iluamik ingerlatilinngilarput immaqa ukiut manna taanna misigiumaarparput. Ataqqinneqaagut qanormaa piorsarsimassusermik. Ullumikkut siullerpaamik maani peqataavunga. Taava soqutigisakka aallaavigalugit neqeroorfigivaanga, ingerlattarakku arpanneq soqutigalugu. Taava imatut neqeroorfigivaanga arpaatikka nassarlugit maani arpassinnaasunga maani qanittuani taava piareeruma maani uffarsinnaasunga. Atuisut soqutigisaat aallaavigineqarput, paasivara taanna. Taava nammineerlunga soqutigisatut aalluttarpara arpanneq sunngiffinni. Taava peqataaffigisartakkakka Recovery Pulse imaattoq. Alkohol Stoffri Organisation. Taava tassanngaanniit bilitsinnaaffeqartarpunga offentligt arrangeret løb assigiinngitsut. Taava Wolfsbølsparkenimi maani Esbjergimi arpaqataasarpunga 5 kilometer arfininngornikkuullaaq. Taavalu aaqqissuussat assigiinngitsut peqataaffiginiartarlugit maani arpannerup tungaatigut ingerlarusaarpunga maani Esbjerg. Qanga aallartikkavit taamatut arpattarlutit? Maajimi ukiut kingulliit aallartippunga, ukiut kingulliit ingerlalluarneruvunga, aallartillaatut pimoorussillunga ingerlagama. Taavalu assigiinngitsut peqataaffigalugit ukiut kingulliit. Taava ukiut kingulliit peqataaffigisanni anginerpaavoq Esbjerg City Halvmarathon. Taava kalaallinik kisima ilaallunga peqataavunga. Taava arpannerup affaani tujuulunni tunuaniippoq kalaallit aappalaartua. Aqqutaa affaa atorfara kalaallit aappalaartua. Takutinniarlugu. Suu. Nuann. Qanoq angusarissaarpit tassani? Imannak sukkasoorsuunngilanga kisianni qasujaallisaatitut aalluppara sunngiffinni. Peqataanera nuannersutut tiguara kingullersaallunga apuukkaluarlugu. Aa, taava. Taava misigisaq nuannersuarpoq, bagtruppeqarlunga taavalu sukkilertummi taavalu 19 kilometerimut killillunga politiit ingerlaqatigilerlunga taava aqqutisani inuit takkutut biilillu peertinneqartarlutik aamma taanna nuanneqaaq. Politiininngaanniit aqqutissara imaattorneqarluni. Paarineqarluni. Nuanneqaaq apuukkama aamma misigissuserpassuit assigiinngitsut takkussuupput angorusutara angullugu. Nuann. Suu. Inuppassuit avatsinnut. Suu inuppassuupput taavalu tapersersueqarlutik. Pisut nuanneqaaq. Recovery Pulsimi atilik sammisassaqartitsisartoq peqatigiiffik. Soorlu pinaveersaartitsisut imigassamut angajaarniutinullu unitsitserusuttunut ilaasarpugut. Billiardi, discgolfi, arpanneq, arsarneq, yoga, assigiinngitsorpassuit pinaveersaartitsisut. Inuit ataatsit aallartinnikuusaat atuingaatsiarnikuulluni unitsitsigami inoqatini aamma unitsitsisinnaasut amerlerusullugit aallartitsinikkut tassaniittarpugut. Billiardimi mestariuvunga Rico Rød Pulsimi. Aamma una oqaasissalik. Tassani arpannertaani peqataasarama taavalu frivilliullunga arpannertaani taava Vognspølsebakkenimi frivilliusartut peqanngikkaangat uaatsigusarpara frivilliullunga. Taava Rico Pulsi aqqutigalugu bilitsini aamma pissarsisarpunga arpannermut, taakkua tapersersorlunga peqataatinnissallugu. Taava ukioq kingulleq imaattumik Royal Run tassani peqataatippaanga aamma ukioq manna peqataatissuaanga. Oqarluni, "Jeg vil gerne have de bedste løbere med." Taava tanngallu. Tapersersuipput aningaasatigut ilaaffigerusutagut akilertarpaat soqutigisagut. Taava taanna peqatigiiffik aningaasalersorneqarluni assigiinngitsunik Danmarkiminngaanniit. Taava soqutigisagut aamma aallaavigalugit tapersersorneqarpugut tassanngaanniit, peqatigiiffik imigassamik aanngajaarniutinillu atuiffiunngitsoq. Nuanneqaaq peqataaffigalugu, tullissaani peqataaffigisussaavara Viborgimut arpakkiartussuugut tulliani taakku peqatigalugit. Kammattaartornarpoq aamma Kalaallit Qallunaat tassani Rico Pulsimi. Sisamanngornikkut aamma arsartarpugut, arsaakkiartortarpugut tassunga. Uagut Rico Pulsiminngaanniit arsartarpugut. Hanseninni arsallammak. Tamatigut, tamatigoornerusoq takkuttarpoq issupu. Uanga pisinnaatillugit aatsaat arsaakkiartarpugut. Ila. Ja. Sisamanngornermi unnuk 2 tiimit iluanni arsartarpugut. Arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamat tungaanut sisamanngorniunneruvoq Rico Puls aaqqissugaani. Tassani ingerlalluartukuluunnguaq. Sapinngisamik tamaat peqatigiiffii taanna orninniartarpara. Aamma nuannarigakku arsarnissara. Meeraallungali aallutarivaat arsarneq. Silattoqqussamik ilagivaat tassa taanna arsartartuuneq. Siullermik immaqa Nookkaarami arsartarnissaq nalersaatiginikuuara kikarsaqatigissanerlugit nassaarnagilernikuugaluarama. Taava kinguneratut aatsaat nassarigakku arsartalernikkut Rico Pulsikkut taakku akornanniitinneranni ilaasortaaffigilernikuuakka. Ukiut 12 missaanni ilaasortaaffigivakka arsaaffigalugit. Nuannertukuluusarpoq arsarneq nuannaralugu. Aliikkutaasaqaaq aamma unnuk sivikinaartaqaaq arsarnikuulluni. Uummarinnarsisarpallatulli. Taanna peqatigiiffik nunatsinni assingusumik peqannginnami. Taava periarfissaasinnaasoq nunatsinni ammarneqarnissaa, aallartisarneqarnissaa. Taava periarfissattut tunigaluarpaanga angerlassaguma nunatsinnut, aallarnisarsinnaanngipput nunatsinni taanna peqatigiiffik aallarnisarneqarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Massakkut Kustaammukalerpunga. Taakunga peqqaarama naapikkakku Kustaa Lyberth. Kustaa. Sunaaffa taakani sulisuusoq. Taavalu inortortoorsimallugu asoorsimasoq uagut immiussinitsinni. Kustaa taakaniittarnikuusimagami allatulli uku apersukkattut. Massakkut taakani sulisunngorsimavoq. Taavamita qanoq ippa? Qanormita ippa Kustaammut taakani sulillutit? Kustaa, naappugut iseriartorlunga. Sunaaffa sulisutit taakani? Eqqarsaraluarama taakkua naapitakka illit ilagigitit. Taakku naturluinnaqqissaaq tassa tappinnga takoqqaaqqaarnikuuara. Taakku naturli. Aamma tappikaniittarnikuuvunga. Oqqummuminngaanniit aamma taamani siullerpaamik taakunngaravit. Sanaluqataasarlutit. Suu. Aap. Aapinnga qalipagara tappikkaanni. Tro, håb og kærlighed. Qanoq ilillutit kiaana taanna neqeroorutaa ilinnut? Praktikkernikuugama taava immaqa suliussani akunnattooriarami, oqqummut aqqutigalugu aperineqarnikuugama ingerlaannarlu akuersillunga. Tassa taamanili sulerpunga suli sulivunga. Sulerisarpit? Asaasuuvunga. Kisianni takuakka aamma booluliarisimasatit. Suu, booluliortarlungalu marlunngornerinnakkut taavalu aamma Bilkaminngaanneersut tujuuluaqqat uanga isumagisarpakka errorlugit. Kisianni qujanartumik ataasinngorneq pingasunngorneq kisimi Bilkaqartarpoq. Saniatigut suliarisartakkat. Taava marlunngornikkut booluliortarama mamarisorujussuugaat. Suleqatigissaartorujorujussuuvunga tupinnaannartumik taamaammat suli sulivunga. Suleqatigissaarsimanngikkaluarama aamma qangali asoorissagaluarpunga. Kisianni suleqatigissaarnermut suli sulivunga. Inuillu nuannerami taakani. Aa, minutsialaat akuersaartut uannut. Nalunngilara Maniitsuminngaanneertutit. Aa. Qangaana Maniitsoq qimallugu tamaanngarsimasutit? 2011 november 3-ani Danmarkimut nuuppunga maanga. Taamanili. Allamioqquit tassa aallartereerput silakissakkaangat silaleriuaanni. Illuit nuannerinaatit. Sumi taava nerrat aakanan? Aakakku. Alutornartaqaaq isigalugit. Ineqarfigalugu aamma ajorsimanngitsoq. Suu. Eqqissisimagaanni tassa. Eqqissimasorujussuuvoq soorlu. Siullermik tusaamasaraluarakku inupiloqarfik kisianni. Uanga takuniarpunga inupilunga. Immaqa kisima inupiluugunarpoq.